passive and active insights ንጀመርቲ 10 ሕቶታት ኣዳልየ ኣለኹ ካብዘን 10 ክንደይ ከም ዝረኸብኩም ኣብ ቦታ ኮመንት ጻሓፉለይ ቀዳመይቲ ኣነ ሓጊዘ A I helped B I was helped መልሲ I helped I was helped ተኾይኑ ግን ሓጊዘ ዘይኮነስ ተሓጊዘ እዩ ካልአይቲ ንስኺ ምሂርኪ A You were taught. B. You taught. Melsi B. You taught. ንስኺ ምሂርኪ You were taught ተኾይኑ ግን ንስኺ ተማሂርኪ ሳልሰይቲ ንሶም ዓዲሞምኒ A. They invited me. B. They were invited by me. መልሲ A. They invited me. They were invited by me ተኾይኖም ግን ኣነ ዓዲመዮም በኣይ ተዓዲሞም ማለት እዩ ራብዒቲ ንሱ ንዓ ኣሕሪቕዋ A He annoyed her B He was annoyed by her መልሲ A He annoyed her ኣሕሪቕዋ He was annoyed by her ተኾይኑ ግን ንሱ ሓሪቑ በኣ ሓሙሸይቲ እታ ማንቲለን እታ ውኻርያ ኣታሊላታ ወይ ከዓ ኣሽኪዓታ A The rabbit tricked the fox B The rabbit was tricked by the fox መልሲ A The rabbit tricked the fox B ግን እታ ማንቲለን በዓልያ ተታሊላ ማለት እዩ በታ ውኻርያ ናይ እንስሳታት ኮይና ምሽ ፓሲቭ ኤንድ ኣክቲቭ ንኹም ስለ ዘዕድም እዩ Number 6 እታ ፓሮት ነቲ ናይቲ ቆልዓ ድምፂ ደጊማቶ A The parrot mimicked the child B The parrot was mimicked by the child መልሲ A The parrot mimicked the child ኣብታ ካልኣይቲ ግን እቲ ቆልዓ ዓይነት ናይታ parrot ድምፂ ወይ ከዓ ነታ ናይታ ፓፓጋሎ ደጊሞ Number 7 እቲ ሓርገጽ ነቲ ተመን በሊዕዎ The crocodile ate the snake A ማለት እዩ B The crocodile was eaten by the snake መልሲ A The crocodile ate the snake ኣብታ ካልኣይቲ ግን እቲ ተመን ይበሊዕዎ እቲ crocodile ወይ ከዓ ሓርገጽ Number 8 እቲ ንስሪ ነቲ ውኻርያ ሒዝዎ A The eagle was caught by the fox B The eagle caught the fox